Seumbahyang asar jeuet tapeuduek lam watée luho, seumbahyang luho jeuet tapeuduek lam watée asar, jeuet tagabong-gabong seumbahyang. Seumbahyang isya jeuet tapeubuet lam watée maghrib, seumbahyang maghrib jeuet tapeubuet lam watée isya. Nyan di antara keumudahan dalam musafir. Jadi, seumbahyang peue-peue tapeubuet dua rakaat jeuet, tagabong-gabong seumbahyang pih jeuet. Jadi, tagabong watée, watée tagabong. Bék sigoe seumbahyang dua boh, bék. Watée tagabong. Ha? Seumbahyang nyang na lam watée asar, tapeubuet lam watée luho. Atawa seumbahyang lam watée luho, tapeubuet lam watée asar. Nyan basa Arab geukheun. Kasar dan jamak, nyan basa Arab. Nah, jadi nyang nyan cara seumbahyang. Maka le keumudahan bagi ureuëng musafir. Jadi hana masalah teukeudi idong bato watée luho sigoe, watée maghrib sigoe, atawa watée isya sigoe, hana masalah. Nyang hanjeuet suboh, suboh teutap lagée biasa. Suboh teutap lagée biasa, sabab hana teutoh gabong jih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Pan? Adapun orang yang Dan setengah daripada syarat yang harus kasar akan sembahyang itu, bahwa hendaklah diketahuinya akan tempat yang dikasadkannya itu, maka tiada harus bagi orang yang haim, yakni orang dibuat dewana mengkasarkan sembahyang itu, yaitu orang yang tiada ketahui akan kasarnya itu, ke mana perginya. Dan jikalau lanjut safarnya itu sekalipun. Wallahu a'lam. Jadi na keumudahan bagi ureuëng-ureuëng nyang musafir. Ada nama kana perjalanan geutanyoe sekitar 96 kilo lah ka jeuet nyoe untuk uroe nyoe. Atau na cit sebahagian berpendapat beuna 144. Jadi meunyoe kana perjalanan 96 kilo lah paling kureueng, nyan geutanyoe na geubri keumudahan untuk jeuet sembahyang peuet-peuet rakaat jeuet tapeubuet dua. Nah, sembahyang peuet-peuet rakaat jeuet tapeubuet dua. Luho jeuet tapeubuet dua, asar jeuet tapeubuet dua. Jamak apa kheun, isya jeuet tapeubuet dua. Nyan keumudahan geutanyoe dalam perjalanan. Jadi meunyoe na perjalanan leubeh daripada 100 kilo, nyan ka jeuet. Ha? Sembahyang peuet-peuet rakaat tapeubuet dua. Niet dua ju lagée biasa. Saja lôn sembahyang boleh luho dua rakaat. Atau asar, atau isya. Nyang keudua, na keumudahan lom, watée saat geutanyoe musafir, sembahyang jeuet tagabong-gabong. Nyan keumudahan. Sembahyang asar jeuet tapeuduek lam watée luho, sembahyang luho jeuet tapeuduek lam watée asar, jeuet tagabong-gabong sembahyang. Sembahyang isya jeuet tapeubuet lam watée maghrib, sembahyang maghrib jeuet tapeubuet lam watée isya. Nyan di antara keumudahan dalam musafir. Jadi sembahyang peue-peue tapeubuet dua rakaat jeuet, tagabong-gabong sembahyang pih jeuet. Jadi tagabong watée, watée tagabong. Bék sigoe sembahyang dua boh, bék. Watée tagabong. Ha? Sembahyang nyang na lam watée asar, tapeubuet lam watée luho. Atau sembahyang lam watée luho, tapeubuet lam watée asar. Nyan basa Arab geukheun. Kasar dan jamak, nyan basa Arab. Ha, jadi nyang nyan cara sembahyang. Maka le keumudahan bagi ureuëng musafir. Jadi hana masalah teukeudi idong bato watée luho sigoe, watée maghrib sigoe, atau watée isya sigoe, hana masalah. Nyang hanjeuet suboh, suboh teutap lagée biasa. Ha. Suboh teutap lagée biasa, sabab hana teutoh gabong jih. Nyang keumeunan cara, ha, keumudahan dai. Man lôn ulang sigoe treuk kiban cara taseumbahyang. Hai meunyoe seumbahyang luho taniet jih dua rakaat dah. Saja lôn seumbahyang boleh luho dua rakaat. Meunyoe asar teureuncana tapeubuet lam watée luho, lam seumayang luho mantong taniet. Makna niet beuna teuseureh lam até, asar eunteuk tapeubuet lam watée luho. Hana payah lé, watée seumayang asar lagée biasa lom. Jadi cara jih, lam seumayang luho beuna kasat lam até, asar lôn mé lam watée luho. Tapi lam seumayang, bék luwa seumayang. Asai sigohlom saleuem sabe jeuet niet. Asai sigohlom saleuem sabe jeuet niet. Berarti beuna teuseureh lam até, asar treuk lôn peubuet lam watée luho. Lheueh seumayang luho dua rakaat, bék peugah-peugah haba, bék jak ho laén, langsong ju beudôh seumayang asar. Kiban cara niet, lagée biasa ju niet, sajan lôn seumayang peureulée asar dua rakaat di, habéh seumayang ju ka seuleusai. Hana payah niet-niet laén le that. Ha? Nyoe nyang hana peureulée hanjeuet. Ina mantong hanjeuet. Nyang keu meunan. Hana payah niet-niet jamak kasar tadi. Niet mantong lam watée luho, lam seumayang luho, asar lôn seumayang lam watée luho. Ka habéh. Meunan cit lé lam peurjalanan, hana teudong, hana idong moto bak watée luho, hana peue. Ha? Hana, minah teumpat jeuet. Kadar, maksud ka hana seumayang, dak seumayang jeuet. Pokok jih beulangsong berputar kon, lé geutanyoe hana lé laloe dengan hal yang lain. Langsung, yaitu untuk melaksanakan sembahyang. Meunan cit bak surah luho tamé bak asa. Lheueh dalam peurjalanan hana idong moto watée luho. Niet mantong lam até, luho nyoe treuk lôn mé lam watée asa. Begitu ka itamong asar ka idong moto, seumayang ju, luho ilée pih jeuet, asar ilée pih jeuet, hana beda. Meunyoe jih harôh awai luho, sabab gohlom itamong watée. Meunyoe nyoe luho siat ka lewat. Nyan mandua jeuet tapeubuet, luho ilée dua rakaat jeuet. Lheueh taseumayang luho dua rakaat, nyan taseumayang asar dua rakaat. Ka habéh, meunan lheueh that habéh watée, moto beurangkat lom. Na payah meuratéb pih, meuratéb lam moto untuk bèk habéh watée ureueng laén. Nah, cok bom sabah lam moto meuratéb. Nyan na, hana habéh watée, dua rakaat luho, dua rakaat asar. Isya ngon Maghrib nanti. Nyan lagèe nyan lagèe cara jih. Oh, idong lam watèe Maghrib, seumayang Maghrib ju lhèe rakaat. Lam até treuk, teungoh taseumayang Maghrib, seumayang Isya lôn mé lam watèe Maghrib. Lheueh seumayang Maghrib, seumayang Isya lagèe biasa. Saja lôn seumayang peureulèe Isya dua rakaat kasar, nyan na takheun bijéh, hana bijéh. Pokok jih beuna niet dua rakaat, meunyo niet peuet payah peubuet peuet. Jih meurot niet, meunyo niet dua peubuet dua, meunyo niet peuet peubuet peuet. Ya, di antara syarat-syarat mangat jeuet jamak kasar tanyoe teuh ureueng jih. Nyang pertama, perjalanan geutanyoe 96 atau na pendapat ureueng beda bak hitungan, 144. Atau na nyang hitong dudoe 138, pokok jih toe-toe keunan lah. Pokoknya 9600 ka jeuet. Nah. Syarat jih nyang pertama, perjalanan geutanyoe nyan adalah na tujuan. Bèk jak, tajak ju lé treuk bak nyang paih taduek tadong nyan han sah lagèe. Beuna tujuan ho rencana beurangkat. Hana teupeu peubuet trok keudeh, teuseurah lah. Nah, jadi bèk HM, HM arti jih ureueng nyang pat nyang mangat inan piôh treuk. Nyan hanjeuet. Jadi watèe kasat phon keuneuk beurangkat, meuho tuju. Ho, Medan, Banda Aceh, Langsa, ho. Medan tajak ju lé teukadang nyang paih Sigli, piôh Sigli. Nyang paih Bernum, piôh Bernum. Kon piôh untuk siat. Piôh untuk bibi piôh. Ha? Nyan hanjeuet, HM keuh. Adapun permulaan safar yang harus dikasar akan sembahyang itu, maka yaitu keluar daripada kuta negeri yang mempunyai kuta. Dan jika ada di luar kuta itu rumah yang dikediami, maka yang muktamad, Imam Ar-Rafi'i rahimahullahu ta'ala itu bahwa disyaratkan akan dia melampaui akan dia. Dan yang muktamad pada Imam Nawawi tiada disyaratkan melampaui akan dia. Alèh nyan bèk rumoh kon ju ka jamak kasar. Bah ka lewat lé daerah. Dan jikalau negeri itu tiada mempunyai kuta, maka permulaan safarnya itu yaitu melampaui akan imran, yakni melalui tempat yang dikediami oleh orang, dan tiada disyaratkan melalui rumah yang telah binasa, yang tiada dikediami oleh orang, dan lagi tiada disyaratkan melalui kebun dan tempat perpohonan. Oh, ya. Perumahan yang berhubung dengan negeri itu, dan jikalau ada pagarnya sekalipun. Nyan ni keuneuk peugah daerah teuh, ya. Meunyoe daerah nyan hana bukon, hana ceue nanggroe, ha? Geutanyoe ka tajak ulèe ka abéh ceue, gampông tanyoe ka abéh ceue, nyang keu ét abéh ceue nyan. Oh, na gampông hana abéh-abéh ceue, ka keu ét abéh bangunan, ét abéh bangunan inan. Meunyoe nanggroe nyang na ceue, ka keu abéh ceue. Meunyoe nanggroe nyang hana ceue, geutanyoe ka toe glé keudéh. Hana pat ceue glé-glé nyan tamong lam gampông tanyoe. Ka keu ét abéh bangunan. Adapun dusun itu, maka yaitu disyaratkan melalui kebun yang ada baginya pagarnya yang berhubung dengan dusun itu, dan tiada disyaratkan melalui kebun yang tiada baginya pagarnya. Masalah, jika kembali orang yang musafir itu kepada negeri kediaman itu karena mengambil sesuatu yang lupa ia akan dia, niscaya tiada harus ia mengkasarkan sembahyang itu sebelum ia keluar daripada negeri itu. Dan jika ia kembali kepada negeri yang bukan kediamannya itu karena mengambil sesuatu yang demikian itu, niscaya harus ia mengkasarkan sembahyang itu. Dan jika ia belum keluar dari negeri itu sekalipun, bermula dua dusun yang berhubung keduanya itu, maka yaitu hukum dusunnya yang satu. Dan jikalau bercerai-cerai dua dusun itu, dan jikalau sedikit perceraiannya itu sekalipun, maka yaitu hukum dusunnya jua. Maka tiap-tiap satu itu baginya hukum yang tertentu. Jadi apabila tanyoe gampông sambông-sambông ni, ngon tanyoe ngon mideuen geudong, bèk abéh mideuen jok ya, ya jamak kasar laju bèk. Bah lewat daerah-daerah kemukiman lé, ya. Untuk uroe nyoe lagèe nyan. Adapun negeri yang berhubung dengan pantai laut, maka yaitu adalah permulaan safarnya itu keluar daripada negeri itu dan naik akan ke dalam bahtera. Meunyoe tanyoe tong laôt lagèe pineung ribèe nyan, ét na jeuet keu jamak kasar. Apabila ka geuék bot, han ka jeuet na, sabab ka keu lé gampông. Toe that ureueng nyan na. Aneuk jak u Malaysia nyan, nyan begitu lam bot ka jeuet jamak kasar. Payah menghadap kiblat. Geusé dia, dia geusé. Meunyoe ka hana menghadap kiblat, bateue seumayang. Adapun negeri yang berhubung yang dengan pantai laut kali ya, dan naik ia ke dalam bahtera, serta berlaku bahtera itu yang tiada baginya sampan, atau serta berlaku sampan yang akhir sekali kepada bahtera yang ada baginya sampan. Inilah hukum negeri yang tiada berkuta pada pihak tepi laut. Nyan huköm yaitu ureuëng-ureuëng nyang tinggai bak binéh laôt. Adapun negeri yang berkuta pada pihak laut itu, maka permulaan safarnya itu yaitu melalui kuta itu jua. Demikianlah disebutkan akan dia oleh Syekh Ibnu Hajar dan muafakat akan dia oleh Syekh Ramli rahimahumullah. Teutapi meunyoe laôt nyan na ceue, maksud gampông Pineung Ribée, na ceue ideh bak teungoh laôt, na bataih laôt nyang tamong lam Pineung Ribée. Nyan payah lewat laôt nyan lé barô jeuet jak Makassar. Hana jeuet seumata-mata ka deuh ie laôt ka jeuet jak Makassar. Ha. Nyan inoe na ceue, hana ceue laôt. Laôt Pineung Ribée hana ceue. Hah? Ya. Ha, meunyoe na ceue berarti gampông nyan, ka keuh watée lewat ceue nyan barô jeuet jak Makassar. Na ceue nyang tamong laôt Pineung Ribée. Syahadan. Bermula perhinggaan safar itu seperti yang dikata oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dalam Ihya Ulumuddin dengan tiga perkara. Pertama, dengan sampai kepada tempat yang disyaratkan keluar daripadanya bagi orang yang musafir dahulu itu pada negeri yang dikehendakinya mukim di dalamnya itu. Nyan syarat nyang peurtama untuk jeuet jak Makassar, lé nyoe troh bak saboh teumpat nyang ureuëng nyan teumpat peumukiman lah. Ha? Teumpat peumukiman. Dan kedua, dengan berniat ia akan mukim 3 hari atau lebih pada satu tempat, sama ada ia negeri atau padang atau lainnya. Nyoe tajak Makassar, tapi apabila lé geutanyoe tajak bak saboh teumpat nyang hana leubeh daripada 3 uroe. Meunyoe ka 4 uroe reuncana tinggai, nyan ka hana jak Makassar lé. Watée troh teumpat, tanyoe ka neujak u Banda Aceh. Reuncana tinggai ideh 3 uroe, nyan seulama 3 uroe sabe-sabe jeuet jak Makassar. Nyan dum na ka mudah. Hana seumayang, hana payah seumayang peuet-peuet rakaat. Seumayang dua-dua rakaat. Tapi meunyoe kon ka program, troh keudeh reuncana duek 5 uroe atau 4 uroe, nyan dalam perjalanan jeuet jak Makassar. Begitu troh u Banda ka puntông safar, hana jeuet lé, nyan banjaran. Ha, teutapi meunyoe reuncana 3 uroe, nyan seulama ideh ju Jumaat hana masalah. Jadi ureuëng ladôm keu nyoe, kiban nunggu Jumaat dan keujak, hana masalah. Nyang bèk keu nyang musafir uroe Jumaat. Teuh geujak uroe Hamèh, troh keudeh uroe Jumaat. Karena reuncana uroe Sabtu geuwoe ju, hana wajéb jak Jumaat. Ka hanjeuet. Nyang reuncana na pahala jak Jumaat, hana wajéb. Kiban? Kiban? Melu. Oh, jeuet sama sabe-sabe. Jeuet lom, 2 buleuen jeuet jamak ka? Asai. Nyang keu lagèe supir moto seumudeb ju. Hai timbangan. Nyang keu payah peubuet, payah peubuet. Sifé-sifé nyan payah peubuet lé. Kan hana seumayang, susah geuh. Padahai kok mangat. Hah? Padahai kok ini na payah. Sabat. Hah? Bèk leubeh 3 uroe bak saboh teumpat. Hana salah, hana leubeh jeuet jamak ka. Ngon ureueng jak u Arab di jameun, sibuleuen, sibuleuen nyan Makassar. India, oh, meunyoe ka troh 5 uroe nyan. Kok jih lam peurjalanan sabé. Pat ka? Hah? Dan ketiga, apabila ia berhenti pada tempat yang satu 3 hari yang lain daripada hari masuknya itu, maka tiada harus ia mengkasarkan sembahyang pada hari kemudian daripada 3 hari itu, pada tempat berhenti itu. Dan jikalau tiada ia berniat mukim pada tempat itu sekalipun, dan jikalau berhenti seseorang dalam negeri dengan berniat bahwa ia berjalan daripadanya manakala hasil hajatnya yang diharapnya pada tiap-tiap waktu, maka harus ia mengkasar akan sembahyang itu, dan jikalau lanjut masa berhentinya itu sekalipun, atas kaul yang diiktimadkan oleh Imam Al-Ghazali. Nah, nyang leubeh mudah lom. Rencana asai ka selesai buet, tajak woe laju. Meuleubeh tu sampai 18 uroe jeuet na. Jeuet jamak kasar sampai 18 uroe. Tanyoe na buet, na pekerjaan ideh. Nyang pekerjaan nyan biasa lheueh 2 uroe, rupanya 2 uroe hana lheueh sit. Ka itamah lom 2 uroe treuk, ka peuet. Tapike meunyoe lheueh lam jangka nyan tak woe ju. Ka itamah lom 3 uroe treuk, nyan sabe jeuet jamak kasar. Apabila tanyoe rencana asai ka selesai langsung woe. Beh. Meunyoe ka peugah sapeue hanjeuet. Syariat nyoe hanjeuet peugah beuh. Hanjeuet peugah-peugah. Tetapi yang dimuktamadkan oleh Imam Nawawi dalam matan Minhaj, harus ia mengkasar sembahyang itu hingga 18 hari yang lain daripada hari masuknya dan keluarnya itu, wallahu a'lam. Masalah, kata Ali Syibra Amlasi dalam Hasyiah Nihayah, "Wa qiyasu ma marra fi safaril bahri," ai, bis safinati, yatarakhasu ila irsaiha bis sahil, illam yakun laha zawraqun wa ila mufaraqati zawraq laha akhar. In kana laha zawraq, haitsu ata mahallu iqamatihi fi aradil bahri, bi khilafi ma law ata fi taulihi, fayanqati'u tarakhusuhu bi muhadzatihi awwala imrani baladihi ala ma marra an Ibni Qasim naqlan an syarh. Dan kias barang yang telah lalu dari di dalam safar laut, bahwa orang yang di dalam bahtera itu dimudahkan ia mengkasar akan sembahyang itu hingga berlaut ia pada dekat pantai laut itu. Jika tiada baginya, oh, yang sampan. Dan hingga bercerai ia sampan bahtera itu daripadanya pada akhirnya sekali. Jika ada sampan itu, sekira-kira datang ia akan tempat mukimnya pada pihak lintang laut. Bersalahan jika ia datang pada bujur laut, maka putuslah kemudahan mengkasarkan sembahyang itu dengan melalui permulaan tempat imran yang dikediami orang itu atas kias yang telah lalu daripada Syekh Ibnu Qasim rahimahullah taala, yang menakal daripada syarih, nakal daripada Syekh Ramli rahimahullah. Jadi, ka lheueh na likot bunoe bahwa ureuëng nyang jak meulaôt, permulaan safar gobnyan, ha? Permulaan safar gobnyan, yaitu watée saát di gobnyan ka geuék bahtera. Dan perjalanan ukeue laju, bék perjalanan sampai. Bah, perjalanan ukeue gampông bék sampai, nyang sampai pane na. Wéh geujak ka jiôh, tapi ngon gampông mantong. Ya, nanti ya, ha? Ya, perjalanan keudeh ukeue ju. Sebab nyang sampai walaupun ka jiôh toe ngon gampông. Mantong toe ngon gampông. Nah, beda. Oh, nyang troh keunan. Hah? Na arah kiblat, eh? Nyang keu payah menghadap kiblat. Teutap kompas tapi, hôi, saya kompas, saya yum dia. Nyang hanjeuet seumayang lam, na ureueng nyang peugah seumayang lam laôt beurangkaho menghadap jih nyang hanjeuet. Nyang salah, teutap harus menghadap kiblat. Payah mita, payah beumuho, ma han sah, han sah seumayang. Hah? Ar-rukhsatur rabi'ah jam'u baina salatain. Bermula rukhsah yang keempat yang dimudahkan dalam safar itu, yaitu menjamakkan, menggabungkan antara dua sembahyang yang fardu di dalam satu waktu, dan harus menjamakkan antara sembahyang zuhur dan sembahyang asar, dan antara sembahyang maghrib dan sembahyang isya, sama ada jamak takdim atau jamak takhir dalam safar yang lanjut yang mubah. Nyata kali lôn sampaikan meunoe. Jadi syarat yang pertama, tujuan geutanyoe bèk tujuan maksiat. Tujuan tu adak kon ibadat paling kurang tujuan yang mubah. Hah? Tujuan mubah. Bermula syarat jamak takdim itu empat perkara. Meunyoe jamak takdim, mana jamak takdim, watèe asa tamè lam watèe leuhô. Watèe nyang keudua tamè lam watèe nyang pertama, nyan jamak takdim. Nyan syarat nyang pertama, hendaklah dimulai dengan sembahyang yang mempunyai waktu itu. Harus tamulai phon dengan sembahyang nyang ka itamong watèe. Miseu leuhô ngon asa, leuhô ilèe bèk peubuet. Nyan baru jeuet tajamak, mana jamak takdim, watèe asa tamè lam watèe leuhô. Sembahyang watèe nyang keudua tamè lam watèe pertama. Syarat jih harus sembahyang ilèe watèe nyang pertama. Nyang keudua, hendaklah berniat jamak itu dalam sembahyang yang pertama, nyang dalam dua meunoe. Geuyue niet jamak kon lam takbiratul ihram. Lam sembahyang nyang pertama. Jadi, lam sembahyang nyang pertama meunoe untuk leuhô. Lam sembahyang leuhô beuna teuseureh lam até, asa lôn mè lam watèe ka jeuet, nyang nyan até jamak. Bèk geunggeue lé basa Arab, tamah hék watèe pike. Jameun hék kiban cara tajamak kasar. Hék that bak tapeubuet. Ya, nyoe hana hék lé kan, keumah kah? Hah? Hai, niet mantong lam até, sembahyang asa lôn mè lam watèe, mampat taniet lam sembahyang leuhô. Bèk lé nyang hék that. Takbiratul ihram panyang that, nyang kana habéh, tatamah nyan lom. Ai nyang kana saja lôn seumayang peureulèe leuhô dua rakaat, menghadap kiblat karena Allah Taala, fardu ateueh lôn, meuikot imum lom, habéh lom. Ya tamah lom jamak takdim, jamak akhirnya bèk lé ri. Hana payah, ha. Pat taniet lam seumbahyang leuhô. Asai sigohlom saleuem. Meunyoe ka lheueh saleuem, nyan hanjeuet lé. Ka keuh seumbahyang asa payah, payah. Ha? Ureueng gadôh jeuet. Meunyoe ka poh 3, jeuet cit. Seumbahyang nyoe leuhô dua rakaat, teuk asa mè lam watèe leuhô. Ma meunyoe karab azan asa, leuhô dah mè asa meudah. Nyang ka kira watèe nyang satu, paham, ha? Watée luhô ka abéh, nyang keu nyan jamak takhir beuna, bèk desya teuh. Sigohlom abéh watée luhô, beuna niet lam até luhô mé lam watée asar. Meunyoe ka abéh watée luhô hana meurumpok niet, nyan desya. Moto hana idong-dong ka poh 3. Luhô gohlom, niet ju seumayang luhô tamé lam watée asar. Na beda jih jamak takhir. Meunyoe jamak takhir geuyue niet lam watée. Watée kupanyang mulai tamong luhô sampoe abéh watée asar, lam watée nyan mulai tamong sampoe abéh watée luhô beuna kasa lam até tapeubuet luhô lam watée asar. Ah? Nyan brat tadi apa je? Ya. Aku tadong tayong mudam. Nyan ka desya, nyan ka brat that. Masa ibu plueng moto mulai 3 suboh, hai dong-dong sampoe asar. Hah? Hana, si dua meudoe. Nyang dua meudoe pih ka hai mé meudoe. Bak bu kiban bai dong. Puan na baju-baju bu. Nyoe hana mungkin. Sebab pasti kan luhô bah. Luhô pat bajôh bu man. Hana dong bajôh bu jamak bak Isya na teuka, mana mungkin. Itu bayang. Nyang meunan. Ha? Watée biasa dong watée luhô bajôh bu bah. Jadi mé ju seumayang ju watée luhô nyan. Apalagi inoe mandum rumah makan na teumpat seumayang bah. Hana hék lé. Hana trép seumayang dua rakaat na, meurukok sibak habéh. Meunyoe teupir teukeudi hana seumayang, ipiep rukok keudroe, habéh rukok lah, nyoe kali seumayang. Hana trép. Dua rakaat. Bajôh bu santai. Ha? Jeuet cit. Padahai. Payah tapeurunoe. Kon nyan hék, teuntang bak pike hék, hék that. Kuto luweue keu pane na jih? Hana peue kuto. Nyang bèk meunajih, kecuali hana rhah iék nyoe. Ji kuto hana masalah nyan, bèk keunong najih, bèk keunong mutah ureueng, bèk keunong nyan. Pane na kuto, kuto, kuto di ma bèk, adak lam blang pih jeuet tanyoe seumayang. Nyang blang nyan pane na najih man. Nya kan? Udah hari blang di seumayang ju adak kuto-kuto nyan, cok sujud ju ateueh-ateueh pane na. Jadi dumnan ka geupeumudah untuk bèk tatinggaikan seumayang. Sebab nyang tinggai seumayang brat beungéh Allah Taala. Hana, asai hana taeu, hana. Asai hana taeu, ha? Hana. Keucuali meuhana rhah iék nyan, nyan ka han pat peugah haba. Nyang laén meunan na suci, meunan laén meunan na hék dah. Abée-abée beujalan hana masalah iék. Geupeumeu'ah, ha? Bahkan meunyoe ka troh lhèe marhalah sunat huköm jih. Kon hana meurasa, leubeh le pahala lom. Beuna taingat lam até nyang bahwa tageuyue. Seumaken meutamah pahala, kon dit pahala, ka dit rakaat. Sabab pahala kon gara-gara rakaat, maken meu'ah tuboh, maken le pahala. Ada geuyue. Lagèe seumayang suboh cit. Nyang ikheun lé até nyan boh dua, na jih beupeue keudeh, hana kira dia. Ya. Arti jih tanyoe beuna lé tajih lam pikiran teuh bahwa nyoe ata geupeurintah dan na pahala. Untuk pemuda. Hah? Bahkan meunyoe ureuëng nyang lagée nyan, nyan wajéb geupeubuet sigoe. Meunyoe ureuëng nyang han itheun lé até lagée nyan, nyan ka wajéb geupeubuet nyan sigoe. Karena pakon? Lé gobnyan ka hana yakin geuh keupada syariat, maka wajéb. Keu peuringan-ringan ada jih putra kheun. Tak. Putra kheun Allahu Akbar kabira hana baca dia. Takbiratul ihram hana, ha? Doa takbiratul ihram. Nyan tak sujud bagah-bagah ju nyan nyang peuringan-ringan, ha? Ata hana geuyue, nyang tak geuyue hana kheun peuringan. Nyan cara jih. Keempat, hendaklah kekal safar itu daripada ketika takbir ihram sembahyang yang pertama hingga sempurna takbiratul ihram. Nyang bak surah tanyoe ngon nyan, tawoe ngon kapai laôt dah. Ka taseumbahyang, ngon seumbahyang ka troh gampông tu. Nyan nasi. Ha? Nyang ka payah peuet lom maju. Nyang ka hanjeuet lé jamak ka. Hai meunyoe inoe hana, inoe tika idong, ha. Meunyoe bak moto mandum. Dah. Dan jika mukim ia pada pertengahan sembahyang yang kedua, atau ia mukim kemudian daripada selesai sembahyang yang kedua itu, niscaya tiada batallah jamaknya, yakni tiada wajib ia mengulangi sembahyang yang kedua itu dalam waktunya. Inilah yang diiktimad oleh Imam Nawawi dan mengikut akan dia itu oleh Syekh Ibnu Hajar dan Muhammad Ramli. Ya, ini kejadian. Tanyoe leuho ipat di Lhokseumawe, tawoe di Medan. Ha? Ka seumayang leuho dan seumayang asar, dai Bireuen. Leuho i Bireuen bajée bu, woe Medan. Ka lheueh seumayang leuho, malam seumayang asar-asar yuk. Troh gampông baru azan asar. Hana peue, hana payah lé seumayang. Jeuet santai-santai meudah. Tak ada peukara jeuet cit. Jeuet. Karena lagée nyoe cit, lagée tanyoe ka tajak banda dua uroe deh. Lheueh taseumbahyang leuho, kemudian taseumbahyang asa. Enteuk ka tamong watée asa, hana payah seumbahyang nyoe. Wéh-wéh mendang. Hah? Ka seumbahyang tu jeuet cit. Kan dikiri hana boleh, hana boleh. Hana geuyue abéh. Jadi begitu troh Bireuen meunoe, watée leuho, kan ka taseumbahyang leuho dua rakaat. Hana taseumbahyang ju asar. Nyoe troh keunoe gampông, ka poh 3 ka troh keunoe rumoh. Ha? Ka azan asa, teutap hana wajéb seumbahyang asa. Ka lheueh peubuet meunoe saban. Cuma watée jih agak beda. Watée jih nyang penting ka lheueh peubuet peurintah ka lheueh tapu. Hana upu. Ha, dan memang meunyoe ka biasa tajak-jak nyan terasa. Jadi, masa maghrib ka taseumbahyang, hana seumbahyang Isya, troh rumoh teungoh ju hék. Leubeh Isya nyan hana. Maka seumbahyang ju Isya keudeh bak maghrib, nyan troh rumoh tinggai istirahat, hana tinggai-tinggai lé seumbahyang. Nah, nah. Hah? Ha. Masa Jumat. Nyan teugantung musafir tanyoe. Meunyoe musafir tateubiet uroe Jumat, maka Jumat nyan wajéb beujalan. Ha, meunyoe sama deungon lé geutanyoe tawoe di Medan nyan kon uroe Jumat, uroe Hamèh, pi meunyoe uroe Jumat tamusafir, teutap wajéb Jumat. Boh dari inoe Medan, boh dari Medan keunoe. Kecuali tanyoe tabeurangkat u Medan uroe Hamèh tadi. Dah? Jeuet. Nyan biasa cit. Ah, teungoh taseumbahyang Jumat, taniet. Asa tamé lam watée Lheueh geusalém Teungku Imum, tasalém tanyoe, beudôh aju tanyoe, bèk duek lé. Seumayang asar dua rakaat. Nan cara jih. Ka seuleusai. Mudah that, nah. Mudah that geubi lé Allah. Ya Allah, hana payah seumayang. Nyang keu meunyoe hawa neutinggai seumayang sigoe-sigoe, nyang keu nyan cara jih. Tanyoe kiban tanyoe mangat tatinggai seumayang bawah. Ya. Nyang keu. Adapun yang muktamad pada Imam Ghazali rahimahullahu taala dalam Ihya Ulumuddin, wajib mengulangi akan sembahyang yang kedua itu dalam waktunya. Na khilaf pendapat. Nyang tacok nyang jih nyang kuat. Nah, nyang peugah di troh keunoe asa, yaitu sembahyang sigoe. Nyan pih pendapat Imam Ghazali, tetapi pendapat Imam Nawawi hana payah ulang lé. Pendapat nyang kuat nyan. Hana payah lé ulang. Oke, meunoe na ada nyang mita sembahyang sigoe troh jeuet, jai jeuet, apa han jeuet mah. Meukan musafir pih dia sembahyang dua peuet rakaat, dia sembahyang lom iadah peuet rakaat jeuet. Ladôm seumayang Jumaat inoe dua rakaat, keumudian iadah lom peuet rakaat. Jeuet. Dan tiada disyaratkan pada jamak takhir itu tiga syarat yang pertama itu, tetapi syarat yang ketiga dahulu itu syarat sunat jua. Meunyoe jamak takhir hana syarat meunoe. Jamak takhir hana payah mualat jih. Meunyoe jamak takdim kan beuawai taseumayang luhô ngon asa. Tapi meunyoe luhô tamé bak asa, jeuet tapeuawai asa, jeuet tapeuawai luhô. Ini nan beda. Dan hanya sesungguhnya syaratkan jamak takhir itu dua syarat. Syarat yang pertama, hendaklah berniat jamak itu dalam waktu, yang nan beda. Meunyoe jamak takhir, taniet jamak lam watée luhô. Atau meunyoe idéh Maghrib Isya lam watée, ha, begitu Maghrib hana idong meudoa. Lam até teuh Maghrib nyoe teuh lôn seumayang bak Isya. Ya. Ha. Hai kata niet dia ke? Lheueh seumayang Jumaat, seumayang luhô lom. Nyan meunurot teumpat. Ladôm teumpat wajéb nyan. Ladôm teumpat sunat. Peue arti jih? Meunyoe Jumaat nyan pasti hana sah, lagée saboh gampông dua boh Jumaat. Ha? Lagée na saboh gampông dua boh Jumaat. Saboh gampông dua boh teumpat Jumaat. Nyan wajéb iadah. Meunyoe seb syarat, sunat iadah. Meunyoe ragu-ragu teuh keu sah peue hana. Jeuet keu ureueng inong. Nyang hanjeuet ureueng agam nyang hana udhur. Hana meusti. Asai ka azan seumayang jih. Nyan tanyong keu ureueng agam nyang hana udhur. Tanyoe hana udhur sapeue, taduek-duek keudroe ateueh. Jumaat hana tajak. Nyang geutanyoe barô jeuet seumayang luhô, watée ka lheueh geuwoe seuleusai ureueng seumayang. Ka habéh nyoe. Surah ka lheueh tinggai tabaca tok. Syarat yang kedua, hendaklah kekal safar itu hingga sempurna sembahyang yang kedua. Maka jika mukim ia dahulu daripada sempurna sembahyang yang kedua itu, jadi sembahyang yang pertama itu qadha. Yakni jadilah yang sembahyang zuhur itu dan maghrib itu qadha. Bermula kaifiat mengerjakan jamak takdim itu bahwa sunat ia bang bagi sembahyang zuhur, bang ilée. Kemudian seumayang sunat zuhur qabliyah. Nyan cara jih. Azan lé phon. Nah, nyan seumayang sunat qabli. Kemudian maka kamat. Kemudian maka seumayang fardu zuhur dua rakaat. Kemudian maka kamat, kamat tiga treuk. Kemudian maka seumayang fardu asar dua rakaat. Kemudian maka seumayang sunat zuhur, sunat ba'diyah zuhur. Kemudian maka seumayang sunat ba'diyah asar. Ha, nyan lincu tiga ke. Terakhir, awai seumayang asar ngon seumayang qabliyah. Qabliyah asar ngon seumayang asar, awai seumayang asar. Sabab ipèh mualat, sabab phon seumayang qabliyah zuhur dua rakaat, seumayang zuhur dua rakaat. Kemudian lanjutkan dengan seumayang asar, sabab mualat. Lheueh asar, ba'diyah luhur. Kemudian qabliyah asar. Ka selesai nyan, nyang na peubuet qabliyah. Mai dia hana peubuet qabliyah, hana peubuet. Dua rakaat luhur, dua rakaat asar, ka selesai. Nyang beutôi itu. Dikerjakan jamak takdim. Dan demikianlah dikerjakan jamak takdim pada sembahyang maghrib dan isya itu. Dan tiada disyaratkan pada jamak takhir itu tertib dan tiada disyaratkan mualat. Wallahu a'lam. Lôn na acara di peue? Idong tu. Tapi dah seumayang Isya ju lé aneuk peue. Tapi hana ta Samadiyah, ha? Bèk telat that. Mi hana seumayang Isya inoe, tapi troh rumoh pada duduek, ka tengok duduek. Isya, Isya. Ha. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli.